Hola, me llamo Paco. Y me llamo Ramon. Y nosotros somos los mejores cocineros del mundo. Hoy vamos a cocinar los mantecados. Antes de empezar, recojan las cosas que van a necesitar. Pueden encontrar muchos de los ingredientes en su cocina. Necesitan manteca vegetal, aceite vegetal, azúcar, la harina, huevos, un limón, jugo de limón, canela y bicarbonado. Primero, mira 2 y 1/4 tazas de manteca vegetal y 1 taza de aceite vegetal. Póngalos en un tazón grande. Y ahora, revuelvan. Ahora necesitan una cáscara de limón. Rayen el limón. Y añadan las frutas. Añadan 1 y 2 tazas de azúcar al tazón. Añadan 1 onza de jugo de limón y 1 media cucharadita de canela. Revuelvan. Rajen un huevo en un sartén y separan la yema de la clara. Tengan cuidado y no pongan la cáscara en el sartén. Entonces, quiten la yema y pónganla en el tazón. Pero no tiren la clara de huevo porque van a necesitarla después. Entonces, añadan 3 más yemas de huevo. Después, añadan 1 media cucharadita de bicarbonado y añadan 7 tazas de harina. Si quieren un sabor diferente, pueden añadir 2 onzas de licor con un sabor de anís. Ahora la masa está terminada. Precalienten el horno a 325 grados. Y mientras está calentando, hagan bolones de masa alrededor de 1 pulgada de ancho. Cepillan las claras de huevo sobre de las galletas. Y cuando el horno está caliente, pongan las galletas en el horno. Hornean por entre 15 y 20 minutos. Después, quítenlos del horno con cuidado de no quemarse y esperen por 10 minutos mientras los mantecados refrescan.
Quítenlos de la hoja de galleta y pueden comer. Buen provecho. Si no pueden comer todos los mantecados, pueden ponerlos en la nevera para comerlos más tarde.